Haino hai belai no lasima sisa patika tibrasa dofa rok ni phasing patika khowai hangkor champa hawar PS bai khopjak basaibari Surjomohon Deborma ni sajula Susen Deborma ni nukhung ni kok tamo hingke gunoi kha phul lai no hamjakgui nukhung khamani yagulo Susen Deborma tai Nirmala Deborma phiaba kaijak phuru mungsa manui sanya hinui sai khwnarwkha naitongdi Jayakarai News Kokrok TV. Noni kami hingke An kami hingke toksaya tamo buti noni kogot bo hairok mulai mani tamni bagi champa hawar bias ani busaya no ngo manui rok sano no bu phire sapire khayo nogo thandi rok hinui nogo manui nai di rang puisa nai di rok hinui ano bu phire sapire khayo tana rok hinui ripiri ko gangle nogo sikari hingka ang buti ka manui rang puisa talang manai omo hai busuk bisirong boi norok songjar kha teni ni chera rok da angka ungkha tinjona korok tam kan chera ani dim busani bungle tamo an busani bu mungge Susen Deborma bin para angka Basaibari Rotirampara tabuk hingke nono tam hini nong luklai ro na nong nogo tam bo hai kebe murok ani ongke nogo manui ya atirok sauta koto kisu bukuk sitra sau namanu pati japurun atirok sauta koto kisu every no ano abo haimang gundagi kongmang sau enggak boni pore hingkai bati kema ano nok niri khalainya nimang nai tongo hingkai ang tong tutinyo abon pore hingkai ang tong tutinyo te kubuni buri bai kubulya konoi oburinyo telangi thangka telangi thamani pore hingkai 7 mas tongwi kya borok 7 mas tongmani pore hingkai Teisa nogo kipili phaiman pore hingkai nang apka bin nogo tongi tong nogon tongi bin nogon tongi tong je bo buri tlangi khari thangman yagulo phano nge tabuk abon yagulo nono tam tam rok khlai tong tabuk bo hairok buri telangi thamani yagulo hingke buma buka kipili telang thangka o burinyo kipili telang thaman pore hingka noi ko o burinyo nahari phai ang nang baike tosi tong yaro hine bupre sapire khayu obo haike mangano nok ni nong ang lokang ano phaji rok rina nayo phaji rok rina naika hingka ke lokai ang nok ni horono nongkhori ma phaika kharui bai hongnogo phaikya jamtilago hingke jamtilago phaiya konoi iko kumui song toni rikha no 3 mas hingka ang nongkhori phaimani nang thangnani bagi nang agi rok kuno kun jaga rok mo hai sono salai ri hini rok didari kha saka ang jotono no jano baikya bong garam basin boro rong no ang jano ka borok salaiya konoi borok buito borok kak di hinani jotono khapi dino hinu kaham kai tongai de hinu so ngete phanu ji ko kaham kai tongui de mano hine ang bobai thangi tongi kha thangi tongman pore hingke ko bo haimang khai tong ka ang bobai hingke bo butike tongmanani tabuk hingke je bo haino chau bo hairok abo kok ngan bihing no ta toni de hingke nono kathangge hakorop phomnani obo hai kok rok chau bo sabna sa ko pumuinyo saharo phun bai om hairok ni saro tabuk nang tamo nai buskango ni cherai mak tham tongo nong pusida mano na bo hairok nong mane ang buini no ko si tongui tongman ang cherai na hare ang butike jari nani mane cherai ni logi tongo tabuk ang cherai hingke bo bai mang acha hingke tabuk nang jino no ma bupre sabra khama ti nang tabuk thanao refer khlaika nang bo ba kiti se khabina ko de khapiya nang sekarang kau omai ke jeng satuk jangmani bisingo je joto buri motha eba buri rok no nang bo bahai koi murok sanan musung ang beri rong ni thani hingga ang joto ni thani no suba susanam tungo je omai satuk jak tongmani bising suba susanam tungo ano bo bahai kai bebota khairi mano mano bo bahai ki ব্যবস্থা khairi mano mon bagita ke bo 28 tariko phaya konoi an bihik boro hini baino sangkaya ngesangkai ma pore hingkai nin bihik boro no ini bai bo saka angkai kuno ko gyalam ya ano himpayu bo chala bai kok sai dong boro ni chala bai mane 3 mas ni pore abo bo sekarang ko 28 tariko phayu angkai bo chala bai kok sai dong nin phun waiting mang ani phun to ani an thani to phun bo gorei kumini phun si bo jaiti gusti rok bai phano kok sai dong na bo phun thai ma sombai rok abo waiting mana ang to ke bai kok samani gorei ke bai kok ma sama bu kurei ke chala bai ta samai chawi tong ma bu kurei yang ko si buano tunam kai tam rok ang bu kiri wang bui bai
joto luk rok bai tambo hingjang no ang kiri bile lasi wo kiri wo